Olá, telespetadores, bem-vindo mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Emirados Árabes Unidos ho Bahrein asina akordu ho Israel iha Casa Branca. Emirados Árabes Unidos ho Bahrein asina ona akordu istóriku ba normalizasaun diplomátika ho Israel iha Casa Branca. Emirados Árabes Unidos ho Bahrein hanesan nasaun árabe foun ne'ebé hakarak normaliza relasaun ho Israel hodi realiña estratéjiku entre nasaun sira iha Médiu Oriente hodi kontra Iraun. Prezidente Estadus Unidus Donald Trump ne'ebé sai hanesan mediadór ba normalizasaun kooperasaun ne'e hateten, hafoin halo diskusaun dramátiku durante fulan barak ho nasaun árabe, ikus mai Emirados Árabes no Bahrein mak sai hanesan nasaun dahuluk ne'ebé konkorda asina akordu ho Israel. Iha ema barak nia oin, Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu asina akordu ho Ministru Negósiu Estranjeiru Emirados, Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, Ministru Negósiu Estranjeiru Bahrein, Abdulatif Al Zayani, no Trump mak sai hanesan sasin ba akordu istóriku ne'e. Today, the world sees that they're choosing cooperation over conflict. Ohin mundu tomak haree katak sira hili servisu hamutuk envés konflitu, amizade envés inimigu, prosperidade envés pobreza, no esperansa envés dezesperu. Sira hili futuru ida ne'ebé povu árabes ho Israel, musulmanus, judeus no kristaun bele moris hamutuk, reza hamutuk, no mehi atu hamriik besik ba malu iha armonia, komunidade no pás. Pray together and dream together, side by side in harmony, community and peace. Primeiru-Ministru Israel konsidera asinatura akordu ne'e nakonu ho gratidaun profunda, tanba durante tinan rihun ida resin, povu no Estadu Judeu sempre reza ba pás. This day is a pivot of history. It heralds a Ida-ne'e hanesan loron istóriku. Ida-ne'e marka istória pás foun. Durante tinan rihun ida resin, povu judeu reza ba pás. Durante dékada barak nia laran, Estadu Judeu reza ba pás. Tanba ne'e, ohin ami iha ne'e nakonu ho profunda gratidaun. We're filled with such profound gratitude. Ministru Negósiu Estranjeiru Emirados Árabes Unidos hateten, akordu normalizasaun ne'e sei lori esperansa ba mundu tomak, liuliu ba povu árabe ho judeu. أقف اليوم أمد يد سلام وأستقبل يد سلام. Ohin ha'u mai hamriik iha ne'e hodi lolo liman pás nian no simu fali pás. Iha ami-nia fiar, ami reza hanesan ne'e: Oh Maromak, Ita-Boot mak pás. Husi Ita-Boot mosu pás. Buka pás ne'e hanesan prinsípiu orijen, maibé prinsípiu sira-ne'e realiza efetivamente bainhira transforma ba asaun. Loron ida-ne'e, ita sai sasin ba mudansa iha Médiu Oriente nia fuan. Mudansa ne'ebé sei lori esperansa ba mundu tomak. اليوم نشهد فعلا سوف يغير الشرق الأوسط وسيبعث الأمل حول العالم. Nune'e mós, Ministru Negósiu Estranjeiru Bahrein hateten, akordu ne'e halo nasaun tolu, inklui Estadus Unidus, sei servisu ho efetivu hodi lori pás no seguransa ba sidadaun hotu. Today's agreement is an important first step, and it is now incumbent Akordu ida-ne'e hanesan pasu importante dahuluk. No agora sai hanesan devér ida ba ita hotu atu servisu ho efetivu hodi lori pás no seguransa ba ita-nia povu. Ne'e solusaun justa entre nasaun rua, abranjente no estavel ba konflitu entre Palestina ho Israel, ne'ebé sei sai hanesan solusaun, baze no kriasaun ba pás. Will be the foundation, the bedrock of such peace. Ho asina akordu kooperasaun ne'e, Emirados Árabes Unidos ho Bahrein sai hanesan nasaun datolu no dahaat ne'ebé hakarak normaliza relasaun diplomátika ho Israel, hafoin iha tinan 1979, Israel asina tratadu pás ho Ejitu, no asina akordu ho Jordánia iha tinan 1994. Maibé normalizasaun akordu ne'e, lideransa Palestina akuza Trump pró-Israel, no akuza aproximasaun árabe ho Israel hanesan traisaun ida ba povu no Estadu Palestina nia luta. Povu Palestina kondena normalizasaun diplomátika entre paízes Golfu ho Israel. Povu Palestina halo protestu iha resintu eskritóriu ONU iha Gaza, hodi kondena akordu normalizasaun entre Israel, Emirados Árabes Unidos no Bahrein, ne'ebé Estadus Unidus mak sai mediadór. Líder Hamas hateten, normalizasaun diplomátika entre nasaun árabe rua ne'e ho Israel hanesan traisaun no insultu ida ba povu Palestina. يوم غضب للشعب الفلسطيني ولأمتنا العربية والإسلامية. Ne'e hanesan loron ne'ebé nakonu ho ódiu ba povu Palestina, no mós ba mundu islámiku no árabe. Ne'e hanesan traisaun no insultu ida ba líderes Bahrein no Emirados Unidus, ne'ebé normaliza relasaun ho okupasaun zionista. Ami garante ohin hanesan loron nakukun ba líderes Emiradus no Bahrein ne'ebé halo normalizasaun no traisaun ho okupasaun. Sira deziste no entrega kauza no sira-nia apoiu ba Palestina. مع الاحتلال وتخلوا عن قضيتهم ودعم فلسطين. Nune'e mós membru seniór grupu militantes Jihad Islámiku hateten, movimentu ne'e sei kontinua servisu hamutuk ho povu Palestina no lakohi koopera ho Israel. المطلوب اليوم هو دعم خيار الشعب، دعم الشعب الفلسطيني، دعم صمود الشعب الفلسطيني. Buat ne'ebé ami husu mak apoiu direitu povu Palestina nian, apoia reziliénsia povu Palestina no lakohi atu servisu hodi normaliza fali relasaun ho entidade ne'e. Buat ne'ebé ohin akontese ba nasaun sira-ne'e mak Trump rasik halo hela esforsu hodi tenta manán apoiu husi zionista ho AIPAC iha eleisoens hodi rezolve problema Netanyahu la'ós ba povu Palestina. دعم الأيباك اليهودي في الانتخابات القادمة، وأيضا حل مشاكل نتنياهو لكن على حساب الشعب الفلسطيني. Aleinde ne'e, tuir sekretáriu konselleiru revolusionáriu movimentu Fatah hateten, akordu ne'e hanesan oferta gratuitu ba Israel atu kontinua okupa nafatin povu Palestina nia rai. For us as a Palestinian, we consider it very deep stabbing in the Mai ami hanesan Palestina, ami konsidera ida-ne'e hanesan xoke ida mai ami-nia povu Palestina. Ida-ne'e oferta gratuita ba povu Israel hodi kontinua okupa ami-nia rai, no espande sira-nia asentamentus, no kontinua ba prosesu aneksasaun rai Palestina. Carry on in the process of annexation of many Palestinian land. Iha tersa semana ne'e, Emiradus Árabes Unidus no Bahrein asina ona akordu normalizasaun ho Israel iha Casa Branca, Estadus Unidus. Emiradus ho Bahrein konsidera hanesan nasaun árabe dahuluk ne'ebé asina akordu kooperasaun diplomátika ho Israel hodi realiña estratéjiku entre países Médiu Oriente kontra Iraun. Maioria nasaun árabe la rekoñese no la iha relasaun diplomátika no ekonómika ho Israel, tanba konsidera Israel impede aspirasaun povu Palestina nia direitu ba territóriu. Papa Francisco husu ba líder polítiku no dezenvolvedór vasina labele aproveita coronavírus hodi hetan vantajen polítika no ekonómika. Liuhusi audiénsia jerál semanál ne'ebé realiza iha resintu San Damaso, Sidade Vatikanu, Santu Padre alerta katak labele buka atu hetan vantajen ekonómika ka polítika husi pandemia coronavírus, no husu ba dezenvolvedores vasinas labele haree kestaun ne'e hanesan inisiativa lukrativa. Líder Igreja Katólika Romana husi Arjentina afirma, pandemia halo ema hotu atu servisu hamutuk ba bem komún, la'ós ba interese partidáriu. La crisi che stiamo vivendo a causa della pandemia colpisce tutti. Possiamo uscirne migliori se cerchiamo tutti insieme il bene comune. Krize ne'ebé ohin ita hasoru tanba pandemia ne'ebé afeta ba ema hotu. Husi ne'e ita bele sai ema di'ak, se bainhira ita hotu hamutuk ba bem komún. Se karik lae, ita sei sai husi ne'e hanesan ema aat ida. Infelizmente, ita hotu akompaña mosu interese partidáriu. Por ezemplu, iha ema balu mak hakarak buka interese ba nia an de'it, hanesan dezenvolvedór vasina, depois fa'an fali ba ema seluk. Balu aproveita situasaun ne'e hodi hafahe ema. Buka atu halo divizaun ekonómikas ka polítikas, inisia, aumenta no intensifika konflitu. La interese ba ema seluk nia sofrimentu, sira la'o liu de'it ho sira-nia maneira rasik. Altri semplicemente non si interessano della sofferenza altrui, passano oltre e vanno per la loro strada. Papa Francisco hateten polítika ne'e dala ruma la iha reputasaun di'ak, no líder polítiku balun foti an hanesan santu. Purtroppo la politica spesso non gode di buona fama e sappiamo il perché. Questo non vuol dire che i politici tutti siano cattivi, no, non voglio dire questo. Soltanto dico Infelizmente, polítika ne'e dala barak la iha reputasaun di'ak. Ita la hatene tanba saida. Ida-ne'e la signifika polítiku hotu la di'ak. Ha'u la iha intensaun atu ko'alia hanesan ne'e. Ha'u só hatete de'it, infelizmente, polítika ne'e dala ruma la iha reputasaun di'ak. Maibé la deziste husi vizaun negativa. Maibé molok halo reasaun ba ida-ne'e, tenke hatudu katak boa polítika ne'e posivel. Ka loloos ne'e katak ka polítika ne'e atu koloka ema ho interese komún. Ne'e mak sai sentru ba devér. Se ita lee ba istória umanidade, ita sei haree polítiku ne'ebé hanesan loos santu, no la'o iha dalan loos. Ida-ne'e posivel iha medida ne'ebé kada sidadaun, espesialmente sira ne'ebé asume kompromisus no pozisaun sosiál no polítika, fundamenta ba saida mak sira halo iha prinsípius étikus, no alimenta ho amor sosiál no polítika. radica il proprio agire nei principi etici e lo anima con amore sociale e con amore politico. Pandemia no dezenvolvimentu vasina sai hanesan kestaun polémika ba kampaña prezidensiál Estadus Unidus entre Donald Trump ho Joe Biden. Trump iha nia komísiu polítiku hateten, tenke aselera lalais vasina kontra koronavírus, tanba hamate ona amerikanu liu 180,000, no kampu traballu tokon ida resin paradu. Maibé Joe Biden husi Demokrata hateten, Trump tenta politiza situasaun ne'e hodi reeleitu ba mandatu daruak. Líder Demokrata ne'e afirma, bele prodús no distribui kualkér vasina COVID-19, maibé presiza kumpre ba padraun sientífiku no sein interferénsia polítika esterna. Papa Francisco fó omenajen ba padre italianu ne'ebé mate tanba oho husi migrante. Iha audiénsia jerál semanál ne'ebé realiza iha resintu Palásiu Vatikanu, Papa Francisco fó omenajen ba Padre Roberto Malgesini, ne'ebé mate iha nia rezidénsia tanba asasinadu husi migrantes ne'ebé sofre moras mentál. Santu Padre hateten, martíriu ne'e hanesan testemuña karidade ba ema kiak. Líder Igreja Katólika Romana ne'e husu ba sarani hotu atu reza ba padres, freiras, leigus no leigas ne'ebé presta servisu ba ema nesesitadus ne'ebé rejeitadu husi sosiedade. Desidero ricordare in questo momento Don Roberto Malgesini. Sacerdote della diocesi. Iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak rekorda fali Padre Roberto Malgesini, saserdote husi Dioseze Como, ne'ebé mate horisehik dadeer husi ema nesesitada ida ne'ebé nia rasik fó tulun ba. Ema ne'e moras mentál. Ha'u-nia kondolénsia no orasaun hamutuk ho nia, no mós ba membru família no komunidade Como. Hanesan nia bispu ko'alia ona, grasa ba Maromak husi nia orasaun ne'e, no husi nia martíriu iha testemuñu karidade ba ema kiak. Mai ita reza ba Padre Roberto Malgesini, no mós ba padre, madre, leigus no leigas, ne'ebé servisu ba ema kiak no dala barak marjinalizadu husi sosiedade. Che lavorano con le persone bisognose e scartate dalla società. Padre Roberto Malgesini tinan 51, ne'ebé hala'o nia knaar hodi fó tratamentu ba migrantes no ba ema nesesitadus iha sidade Como, norte Itália, mate iha tersa-feira ne'e, tanba oho ho tudik husi migrante ida iha nia rezidénsia. Tuir polísia, migrante ne'e husi Tunízia, no iha problema mentál, no agora daudaun entrega ona ba autoridades. Papa Francisco hato'o solidariedade no proximidade ba migrantes iha kampu refujiadu Grésia. Papa Francisco espresa nia simpatia ba grupu migrantes dezabrigadus iha sentru refujiadu Moria, illa Lesbos, Grésia, ne'ebé sofre ba inséndiu. Inséndiu iha kampu refujiadu ne'e halo ema 12,000 lakon hela fatin, no obrigadu tenke toba de'it iha rai-luan, la iha saneamentu adekuadu, no susar asesu ba hahán no bee. Cari fratelli e sorelle, nei giorni scorsi Keridus irmãos no irmãs, iha loron hirak ikus ne'e akontese inséndiu halo kampu refujiadus, maioria iha illa Lesbos, sai mutuk, no halo ema rihun resin la iha hela fatin no la seguru. Ha'u sempre hanoin ha'u-nia vizita iha ne'ebá, hodi hamutuk ho Patriarka Ekuméniku Bartolomeu no Arsebispu Gregu Ieronimus husi Atenas, lansa resesaun umana no digna ba migrantes feto no mane no refujiadus ne'ebé buka azilu iha Europa. Ha'u espresa solidariedade no proximidade ba vítima hotu iha akontesimentu dramátiku ne'e. E vicinanza a tutte le vittime di queste drammatiche vicende. Sekuénsia husi inséndiu ne'e, governu gregu deklara kedas estadu emerjénsia iha illa Lesbos, hodi bandu grupu migrantes iha sentru migrasaun ne'e labele sai husi illa, hodi evita posivel diseminasaun koronavírus, tanba ema na'in 35 iha sentru ne'e pozitivu koronavírus. Nune'e mós Ajénsia Refujiadu ONU apoia ona rekursu hodi harii barraka improvizadu. Tuir estatístika husi governu gregu, molok akontese inséndiu, kampu refujiadu Moria halibur rekerentes azilu 11,500, entre sira iha feto 2,200 no labarik 4,000. Xina iha relasaun di'ak ho Vatikanu hodi luta hasoru COVID-19. Governu xinés liuhusi portavós Ministériu Relasaun Esteriór Wang Wenbin hateten, Beijing iha relasaun di'ak ho Vatikanu hodi hamutuk luta kontra koronavírus. Portavós ne'e afirma, Xina hakarak hametin nafatin relasaun ho Santa Sé hodi garante avansu kooperasaun. 近年来，在双方的共同努力下，中梵关系 Iha tinan ida ikus ne'e, ho ita-nia esforsu hamutuk, relasaun Xina ho Vatikanu gradualmente sai di'ak ona. Akordu provizóriu ba nomeasaun bispus ne'e hanesan rezultadu importante ida. Iha tinan rua ikus ne'e, akordu ne'e ezekutadu ho susesu. Husi parte rua nia apoiu malu hodi luta hasoru pandemia COVID-19, no esforsu hamutuk hodi proteje saúde públika. Konfiansa mútua no konsensu aprofundas. Xina disposta mantein kontaktu besik liután ho parte Vatikanu, hodi impulsiona implementasaun akordu no impulsiona prosesu aumentu kooperasaun. 继续得到良好实施，推动改善关系进程取得更多的进展。 Konstituisaun Xina garante liberdade relijioza, maibé iha tinan ida ikus ne'e, governu aumenta restrisoens ba relijioens. Iha loron 15 fulan Fevereiru tinan ne'e, Arsebispu Paul Gallagher, nu'udar sekretáriu Vatikanu ne'ebé asume responsavel ba pasta negósius estranjeirus, ho Ministru Negósius Estranjeirus Xina, Wang Yi, hasoru malu ba dahuluk iha Alemaña, bainhira partisipa iha konferénsia kona-ba seguransa iha Munique. Ho hasoru malu ne'e, espesialista sira hateten, relasaun entre Vatikanu ho Xina ne'e fasilita husi faktu Santa Sé, ne'ebé iha inísiu surtu koronavírus, haruka máskara sirúrjikas no materiál médiku ba Xina, hodi luta kombate pandemia koronavírus, ne'ebé hamate ema 1500 iha Xina no ema 60.000 infetadu. Repúblika Populár Xina ho Igreja Katólika iha istória ne'ebé kompleksa no relasaun difisil. Bainhira rejime komunista implementa iha país ne'e, Xina hahú espulsa misionárius no klérigus estranjeirus, hodi fó pasu ba governu kontrola igreja lokál. Ho rezultadu ne'e mosu estrutura igreja rua iha Xina, ida mak igreja ofisiál ne'ebé rekoñese husi Pekin no leál ba rejime komunista, no ida seluk mak igreja klandestina ne'ebé leál ba Roma. Relasiona ho kestaun ne'e, iha Setembru tinan 2018, Xina ho Vatikanu asina akordu istóriku hodi normaliza relasaun diplomátika ne'ebé paradu durante tinan 70. Parte husi akordu ne'e, Papa Francisco aseita nomeasaun bispu na'in-hitu, ne'ebé indika husi governu xinés, enkuantu Santu Padre iha direitu atu veta sujestaun husi governu xinés. Nomeasaun ne'e kontráriu ho país seluk iha ne'ebé bispu lokál nomeia direta husi Santu Padre. Dezde Dezembru, COVID-19 hamate ona ema liu 100.000 iha Ázia. China started implementing the policy. Tuir balansu ne'ebé fó sai husi Ajénsia France Presse, ne'ebé sita husi Lusa hateten, dezde Dezembru tinan kotuk, koronavírus hamate ona ema liu 100.000 iha kontinente aziátiku. Totál ema 160.000 resin mak mate tanba koronavírus ne'ebé provoka moras COVID-19, no kazu kontaminasaun iha kontinente ne'e hamutuk tokon ualu resin, enkuantu ema tokon hitu resin mak rekuperadu ona husi moras ne'e. Kona-ba númeru vítimas mortais iha rejiaun ne'e, Índia mak nasaun ne'ebé atinjidu liu, iha ne'ebé rejista ona kazus mortais hamutuk 80.000 resin, no infesaun hamutuk tokon lima resin, tuir fali mak Indonézia iha vítimas mortais besik ona ba 9.000, no kontaminadus iha 225.000. Dezde fulan kotuk, númeru vítimas mortais aumenta diariamente 6%, no kontájius aumenta ba 11%. Kontinente aziátiku mós rejista aumentu semanál vítimas mortais 8.000 resin, no kontájius 600.000 resin. Maske nune'e, Amérika Súl mak sai hanesan rejiaun ne'ebé ho nia númeru mortais boot liu iha mundu, hamutuk 230.000 resin, no kontaminadus iha tokon 720.000 resin. Iha kontajen ne'e, Ázia sai hanesan rejiaun dahaat iha mundu ne'ebé afetadu liu ba COVID-19, hafoin Amérika Latina no Karibe. Tuir fali mak Europa, Estadus Unidus no Kanadá, Médiu Oriente, Áfrika no Oseánia. Profesores eskola privada iha Brazíl halo protestu hodi ezije reativa ensinu-aprendizajen. Profesores husi eskola privada iha estadu Rio de Janeiro husu ba alunus atu fila ba eskola, maske nasaun ne'e enfrenta hela ba pandemia koronavírus. Profesores 100 resin ne'e realiza protestu iha resintu Palásiu Copacabana, hodi ezije retornu alunus ba aula, iha situasaun pandemia koronavírus ne'ebé hamate ona ema 131.000 iha Brazíl. Reprezentante manifestante hateten, sira halo protestu ne'e hodi ezije retoma aula prezensiál, tanba labarik barak mak gasta tempu liu ba pasiar iha supermerkadu, no ba hariis tasi no lakohi ba eskola. Eu acho que a vida, para muitos, a grande maioria, já voltou ao normal. E a escola deveria ser o lugar mais importante para a criança estar. E a criança tá na praia, tá no shopping, tá saindo de casa, porque todos estão. Por que não na escola? Por que não tá na escola aprendendo com seus amigos, né? E é muito triste você ver as crianças querendo voltar, querendo ter esse contato. A educação infantil e o ensino fundamental, eles são físicos, eles são presenciais, nós precisamos desse contato, estamos aqui porque nós estamos prontos, a escola está pronta pra retornar. Você tá vendo tudo aberto, praias lotadas, entendeu? Bares abertos. E as crianças estão aí também circulando, entendeu? Você tá vendo aí o sufoco que nós estamos passando. Então a gente visa o bem-estar da criança, entendeu? Nós queremos retornar às nossas aulas, abrir nossas escolas, para nós podermos dar o melhor para elas, entendeu? As crianças estão ficando doentes, entendeu? Com tudo isso. Dezde fulan Marsu, Brazíl suspende ona aula iha eskola no universidade, sekuénsia husi aumenta númeru kazus koronavírus. Iha semana ida ikus ne'e, estadu no munisípiu sira iha país ne'e anunsia katak sei loke gradualmente planu retoma atividade ensinu. Sidade Manaus, kapitál Amazonas, mak primeira kapitál iha país ne'e autoriza retornu aulas iha rede privada ensinu. Maibé desizaun retoma aula prezensiál ne'e hetan krítika husi sindikatus profesores no médikus, ne'ebé husu atu garante uluk saúde hodi prevene infesaun. Brazíl konsidera hanesan nasaun ne'ebé ho nia númeru kazus koronavírus ho vítima mortais barak datoluk iha mundu, hafoin Estadus Unidus no Índia. Dezde inísiu pandemia to'o agora, kazu infesaun koronavírus iha Brazíl ultrapasa ona tokon haat no hamate ona ema liu 130.000. Portugal reinisia anu letivu foun, maibé reprezentante inan-aman sei preokupa ho infesaun foun. Portugal hahú marka ona regresu aula prezensiál ba alunus tokon ida resin atu bele fila fali ba eskola. Entre haksolok ho ta'uk, inan ho aman balu sente preokupadu tanba ta'uk mosu fali infesaun foun. Alessandra Borges, ne'ebé lori nia oan ba Koléjiu Maria Amália iha Lisboa, informa ba Reuters, nia ta'uk mosu fali infesaun foun iha eskola. Maibé nu'udar inan konsidera reabertura estabelesimentu ensinu ne'e di'ak ba nia oan Pedro no mós ba alunu seluk. Temo que vá haver infecções se começarem a testar as pessoas, é evidente que vão aparecendo mais casos. No caso do Pedro, como tem problema cromossómico, é evidente que as consequências são mais graves, mas eu pessoalmente acho que os miúdos têm que continuar a viver e a continuar a fazer as coisas deles, desde que sejam cumpridas as normas de segurança. Portanto, eu sou da opinião que é fundamental as aulas começarem com cuidados. Claro que tenho algum receio, como toda a gente, mas penso que é fundamental, não há outra maneira. Iha eskola, molok tama ba aula, alunu hotu sei fase liman ka kose dezinfetante, no tenke uza máskara iha sala laran no iha liur, no mantein distansiamentu sosiál. Nós, nas salas de aulas, vamos conseguir manter mais ou menos, não é? Mais ou menos, com o mobiliário que temos, portanto, é o nosso mobiliário, que é aquilo que é possível, com as salas que temos, não é? E, portanto, a partir daí, vamos tentar fazer o melhor. Não se pode fazer de outra maneira. Profesora kímika Helena Teixeira hateten dezafiu boot ne'ebé nia hasoru mak nia labele hamriik besik alunus hodi fó esplikasaun espesífiku ba matéria ruma. O problema maior vai ser dar um apoio mais individualizado, porque não podemos ir ao pé dos alunos com a frequência com que íamos. Portanto, aí vai ser um problema muito grave. Vamos ver como contornar. Reinisia anu letivu foun ne'e konsidera hanesan momentu esperadu, hafoin iha meadu fulan Marsu, Portugal estabelese blokeiu hodi ordena eskola hotu hahú husi jardín infánsia to'o universidade públika no privada taka, hodi kombate propagasaun koronavírus. Parlamentu Europeu blokeia partisipasaun líder Myanmar iha eventu Prémiu Direitus Umanus tanba jenosídiu Rohingya. Portavós Parlamentu Europeu publika iha Twitter hateten sei la konvida líder Myanmar Aung San Suu Kyi partisipa iha eventu distribuisaun Prémiu Direitus Umanus husi Parlamentu Europeu relasiona ho akuzasaun jenosídiu ne'ebé akontese iha Myanmar. eis-prizioneira polítika Myanmar ne'ebé agora daudaun halo hela funsaun nu'udar konselleira Estadu hamutuk ho junta militár manán ona Prémiu Sakharov iha tinan 1990. Hanesan parte ida husi omenajen ne'e, Aung San Suu Kyi mós sei hetan konvite hodi partisipa enkontru entre manán-na'in prémiu, hodi hamutuk ho lejizladores Uniaun Europeia no organizasaun direitus umanus halo kampaña kona-ba direitus umanus internasionál. Maibé iha sesta-feira ne'e, membru Parlamentu Europeu suspende nia partisipasaun iha eventu Prémiu Sakharov, tanba konsidera Aung San Suu Kyi falla foti asaun hodi prevene krime umanidade kontra grupu étniku Rohingya iha Myanmar. Feto ho idade 75 ne'e asume fali podér, hafoin manán maioria iha eleisaun jerál tinan 2025, hodi hakotu domíniu rejime militár. Maibé komunidade internasionál akuza eis-vensedora Prémiu Dame ne'e tanba la konsege impede kampaña militár kontra musulmanu Rohingya. Pozisaun Aung San Suu Kyi hasoru komunidade Rohingya halo Komité Nobel da Paz revoga fali Nobel da Paz ne'ebé nia manán iha tinan 1991. Molok ne'e Aung San Suu Kyi halo defeza iha Tribunál ONU iha Den Haag hateten Myanmar la komete krime jenosídiu. Parlamentu Europeu hateten sira sei la hadau fali prémiu ka atu husu fali osan dólares 59.000 ne'ebé antes ne'e Aung San Suu Kyi manán, tanba prémiu ho osan ne'e atribui tanba nia asaun papél importante iha tempu hodi defende demokrasia. Air Asia Malaysia pretende arrekadar dólares tokon 600 resin hodi avalia operasoens iha Japaun. Air Asia Group tenta hela atu halibur fundus dólares tokon 600 resin to'o finál tinan ne'e, no mós tenta hela atu halo revizaun ba nia operasoens iha Japaun, enkuantu kompañia aérea ne'e mós buka atu reziste husi impaktu pandemia coronavírus ba sira-nia negósiu. CEO Air Asia Group, Tony Fernandes, informa ba Reuters katak polítika empreza nian maka atu konsolida no hametin ASEAN, tanba organizasaun rejionál ne'e fó forsa hodi eziste nafatin maske enfrenta hela krize coronavírus. I think our strength in COVID is ASEAN. Ha'u hanoin ami-nia forsa iha COVID ne'e mak ASEAN. Ida-ne'e mak ami-nia forsa. Tanba ne'e ha'u hakarak investe tan hanesan iha Air Asia. Ha'u hanoin imi seidauk hatene imi-nia planu ba oin. Ha'u hanoin ami sei konsolida ASEAN no hametin ASEAN, ida-ne'e signifika loron ruma bele sai husi Índia no Japaun. India and Japan, then so be it. Fernandes afirma Air Asia Group sei avalia operasoens iha Japaun, maske sei kontinua parseria ho Índia. I mean, I think Japan is Tuir ha'u-nia hanoin, Japaun ne'e buat ne'ebé ita presiza hanoin didi'ak. Imi hatene, se ita iha osan, ida-ne'e sei posivel atu ita halo. Maibé agora ne'e di'ak liu atu investe iha ASEAN ka iha Japaun. Di'ak liu iha ASEAN. Tanba ne'e, ami sei halo avaliasaun no sei halo anúnsiu iha loron ruma. So we're evaluating and at certain stage we'll make announcements. Tony Fernandes hateten empreza ne'e sei halibur osan to'o dólares tokon 360 husi empréstimu bankárius no dólares tokon 240 husi investidores ne'ebé inklui partisipantes private equity, parseirus estratéjikus, konglomeradus lokál no estranjeiru. Irlanda rejeita akuzasaun Boris Johnson kona-ba planu Uniaun Europeia ne'ebé tenta atu blokeia Irlanda Norte. Ministra Justisa Irlanda, Ellen McEntee, diskorda ho akuzasaun husi líder britániku Boris Johnson, ne'ebé hateten Uniaun Europeia ameasa blokeia Irlanda Norte. Ministra irlandeza halo komentáriu ne'e relasiona ho diskusaun Brexit ba dala sia entre Londres ho Bruxelas. Durante entrevista ho Sky News ne'ebé sita husi Lusa, Ellen McEntee hateten, problema ne'e la'ós kona-ba blokeiu Irlanda Norte, maibé ministra ne'e afirma kualkér referénsia ne'ebé sei kria fali fronteira ne'e simplesmente la loos. Ellen McEntee lembra fali katak dispozisaun Irlanda Norte iha tratadu ne'e hodi kodifika retirada Reinu Unidu husi Uniaun Europeia, aseita ona husi parte rua, nune'e bele garante konkorrénsia justa hafoin Brexit. Ministra Justisa ne'e afirma, sei la akontese tan fronteira ne'e, tanba parte rua hakarak evita retornu fronteira fízika ho illa Irlanda, ne'ebé afeta ba konflitu durante dékada tolu, to'o asinatura akordu pás Sesta-feira Santa iha tinan 1998. Iha semana kotuk, koluna ne'ebé publika iha jornál britániku Daily Telegraph, Primeiru-Ministru Boris Johnson defende nia intensaun atu fó fila fali akordu Brexit ne'e, ho razaun katak nia tenke halo ida-ne'e hodi responde ba ameasa Uniaun Europeia ne'ebé introdús blokeiu ba Irlanda Norte, tanba interpretasaun testu estrema, hodi impede produtu alimentares Irlanda Norte labele tama ba Reinu Unidu. Konteúdu husi artigu ne'ebé publika iha jornál ne'e, Boris Johnson hateten, Reinu Unidu la fiar ho sériu katak Uniaun Europeia hakarak uza fali tratadu ne'ebé negosiadu ho boa-fé, hodi implementa fali ba Reinu Unidu, ka ameasa atu destrui integridade ekonómika no territoriál Reinu Unidu. Primeiru-Ministru britániku akuza Uniaun Europeia tenta kria fronteira entre Irlanda Norte ho restu Reinu Unidu. Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson akuza Uniaun Europeia ameasa implementa fronteira tarifária iha Reinu Unidu, no defende katak proposta lei ne'e sei fó posibilidade ba governu atu reverte dispozisaun loloos ba akordu Brexit. Tuir Johnson, Uniaun Europeia rekuza atu rekoñese produtus agríkolas no alimentares Reinu Unidu fa'an iha merkadu internu, ne'ebé sei kria proibisaun instantánea no transferénsia automátika produtu orijen animál husi Grã-Bretaña ba Irlanda Norte. I regret to have to tell the House that in recent months, Ha'u lamenta hodi hateten ba Kámara katak, iha fulan ida ikus ne'e, Uniaun Europeia sujere katak sira disponivel atu foti asaun estremus no la razoavel hodi uza fali protokolu Irlanda Norte atu ezerse influénsia kontra Reinu Unidu, liuliu ba ami-nia negosiasaun ba akordu livre komérsiu. Against the UK in our negotiations for a free trade agreement. And in good Deputadus británikus halo ona votasaun ba proposta lei kona-ba merkadu internu, ne'ebé sei fó podér ba Londres atu foti desizaun komersiál unilateralmente iha nia provínsia Irlanda Norte. Governu britániku rasik rekoñese lejizlasaun ne'e viola direitu internasionál, ne'ebé hamosu protestu internál entre maioria konservadora, hanesan eis-primeiru-ministru na'in-haat, inklui konservadores John Major, Theresa May no David Cameron. Maske iha kontestasaun internál, maibé proposta lei ne'e aprovada ona iha Parlamentu Reinu Unidu. Testu ne'e aprovadu ho votus a favór 340 no kontra 263. Maibé sei halo fali debate iha espesialidade no sei aprovadu husi Kámara Lordes, ne'ebé sai hanesan Kámara Alta Parlamentu Britániku antes halo promulgasaun. Relasiona ho aprovasaun ba proposta lei ne'e, Bruxelas ameasa sei lori kazu ne'e ba tribunál, bainhira Londres la rekua husi lei ne'e. Maske iha impase ba proposta lei ne'e, negosiasaun sei kontinua realiza semana ne'e entre Reinu Unidu ho Uniaun Europeia, hodi hetan akordu kona-ba komérsiu livre, molok tama ba meadu fulan ne'e hodi ratifika tuir nia tempu, ne'ebé sei tama iha vigór tinan 2021. Molok ne'e, ronda diskusaun entre Reinu Unidu ho Uniaun Europeia termina sein grande avansu iha prinsipál impase, nomeadamente kondisoens ekitativas hodi evita situasoens konkorrénsia desleál, inklui uzu apoiu estatál ba empreza no asesu peskadores europeus ba tasi británika. Iha tinan ne'e, vasina potensiál koronavírus ne'ebé dezenvolve husi Universidade Oxford no AstraZeneca sei aprezenta ba órgaun reguladora hodi hetan aprovasaun ba uzu emerjensiál. Diretór Oxford Vaccine Group, Andrew Pollard, ba BBC Radio no sita husi Reuters hateten, iha tinan ne'e vasina esperimentál ne'ebé agora daudaun dezenvolve hela husi Universidade Oxford no AstraZeneca sei aprezenta ba órgaun reguladora bainhira sientista sira konsege rekolla dadus sufisientes. Andrew Pollard haktuir, ida-ne'e sei posivel bainhira kazu ne'e akumula rapidamente iha ensaius klínikus no Oxford Vaccine Group sei hetan asesu ba dadus ne'e molok haruka ba reguladores. Faze tuirmai sei halo avaliasaun kompleta ba dadus ne'e. Vasina Oxford hatudu promissores bainhira halo teste dahuluk ba ema, tanba konsege prodús resposta imunolójika, no destaka iha pozisaun prinsipál kandidata hodi prodús vasina kontra pandemia koronavírus ne'ebé halo ekonomia globál paradu. Ensaiu klíniku ne'e sai notísia destake iha semana ne'e, hafoin média Financial Times informa katak administrasaun Donald Trump tenta atu aselera uzu vasina ne'e iha Estadus Unidus, molok eleisoens prezidensiais iha loron 3 fulan Novembru tinan ne'e. Opsaun hodi halo esplorasaun ba vasina ne'e sei envolve mós Administrasaun Alimentus no Medikamentus Estadus Unidus, hodi fó autorizasaun ba uzu emerjensiál ba vasina potensiál ne'e iha fulan Outubru. Diretór Oxford Vaccine Group, Andrew Pollard, hateten, prosesu autorizasaun uzu emerjensiál bem estabelesidu, maibé presiza kondús ho kuidadu, no sei presiza evidénsia hodi hatene loloos vasina ne'e funsiona ka lae. OMS husu ba nasaun riku atu adere ba eskema vasina hodi garante distribuisaun justa no efisiente. Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Saúde, Tedros Adhanom Ghebreyesus, apela ba nasaun riku atu hola parte ba instalasoens vasina COVAX, hodi garante imunizasaun ne'e distribui ho forma justa no efisiente. Dirijente OMS ne'e afirma, se bainhira populasaun husi nasaun ho renda média no ki'ik la asesu ba vasina, vírus ne'e sei kontinua hamate nafatin ema no sei atraza mós rekuperasaun ekonómika globál. Responsavel OMS ko'alia asuntu ne'e bainhira halo videokonferénsia ho Komité Rejionál OMS ba Europa. In our interconnected world, Iha ita-nia mundu interkonektadu ne'e, se ema husi nasaun ho renda ki'ik no média la asesu vasina, vírus ne'e sei kontinua oho ema no rekuperasaun ekonómika mundiál mós sei atrazadu. Ha'u agradese ba membru Estadu ne'ebé deklara ona interese hodi adere ba fasilidade COVAX. Ha'u konsella ba sira ne'ebé seidauk adere, bele halo ida-ne'e iha sesta-feira ne'e. Have not yet joined to do so by this Friday. To'o ohin loron iha nasaun 92 ho renda ki'ik buka hela asisténsia liuhusi instalasoens COVAX hodi impulsiona dezenvolvimentu vasina, terapia no diagnóstiku ba kombate pandemia. Aleinde ne'e, iha nasaun 80 ho renda boot espresa ona sira-nia interese ba instalasoens COVAX, maibé husi nasaun hirak-ne'e barak mak seidauk konfirma sira-nia intensaun atu hola parte ba COVAX ka ACT Accelerator husi OMS. Enkuantu prazu atu adere ba instalasoens COVAX sei termina iha sesta semana ne'e. OMS alerta iha tempu invernu vírus COVID-19 sei espalla ho lais liután. Organizasaun Mundiál Saúde alerta katak COVID-19 ka moras ne'ebé kauza husi koronavírus foun sei espalla ho lais no iha fulan hirak mai sei hamosu ritmu preokupante ba parte balun iha emisfériu norte, liuliu iha temporada gripe invernu. Líder téknika OMS ba COVID-19, Maria Van Kerkhove hateten, sira halo hela observasaun ba aumentu iha ospitalizasoens iha unidades terapia intensiva no mós iha fatin barak, inklui iha España, Fransa, Montenegro, Ukránia no Estadu Federál balun iha Estadus Unidus. Nia hateten agora ne'e preokupadu tanba foin mak iha meadus fulan Setembru no seidauk tama iha tempu gripe. We are starting to see some worrying trends in some countries. Ami komesa haree iha ona tendénsia ba nasaun balu tanba númeru kazu aumenta. Númeru kazu ne'ebé aumenta ba nivel ne'e hanesan ho saida mak ami haree iha tempu primavera ne'e. Agora iha razoens barak ba ida-ne'e. Ida mak ami iha hela pozisaun ne'ebé di'ak ba detekta kazu, atu nune'e nasaun hotu halo servisu maka'as hodi deskobre kazu ativu no hadi'a sira-nia kapasidade teste. Tanba ne'e ita iha kapasidade di'ak hodi buka kazus. Testing capacity, and so we have a better ability to look for cases. Van Kerkhove mós hateten, ospitalizasoens ba ema ho idade husi 15 to'o 44 ne'ebé infetada husi COVID-19 sei kontinua aumenta iha nasaun balun. Iha fatin hanesan, Mike Ryan, nu'udar espesialista emerjénsia OMS, akonsella ba ema ne'ebé iha risku boot ba infesaun COVID-19 atu simu vasina kontra gripe ne'e. Konsellu Direitus Umanus ONU konsidera represaun militár Myanmar ba komunidade Rohingya bele reprezenta hanesan krime kontra umanidade. Iha abertura sesaun Konsellu Direitus Umanus ONU ba dala 45 iha Jenebra, Suisa, Alta Komisária Direitus Umanus ONU, Michelle Bachelet hateten, represaun militár Myanmar hasoru komunidade musulmana minoria iha estadu Rakhine no estadu viziñu sira seluk bele kategoria ba funu kontra umanidade, tanba militár halo sekuestru ba sidadaun sivíl no asasinatu estrajudisiál. Currently, people from the Rakhine, Chin, Mro, Danyet, and Rohingya communities. Atualmente, ema husi komunidade Rakhine, Chin, Mro, Daingnet no Rohingya dala barak afetada ba konflitu armadu iha estadu Rakhine no Chin, inklui sekuestru no asasinatu estrajudisiál ba sidadaun sivíl, muda populasaun ho forsada, kastigu ema tuir hakarak, tortura no mate iha prizaun no estragu bens sivíl. Vítima sivíl mós aumenta. Iha kazu balu sidadaun sivíl sira-ne'e sai alvu ba atake la haree ba kór. Ida-ne'e bele sai hanesan krime funu, ka bele mós krime kontra umanidade. Ami mós preokupa ho imajen satélite, no husi sasin indika katak área norte Rakhine iha fulan hirak ikus ne'e hetan sunu. That areas in northern Rakhine have been burnt in recent months. Eis-Prezidente Repúblika Xile ne'e afirma, to'o agora situasaun refujiadu Rohingya seidauk rezolvidu, no governu Myanmar la foti asaun konkreta hodi julga autór krime. Maibé embaixadór Myanmar ba ONU hateten, akuzasaun ne'e la tuir faktus, tanba Myanmar sei presiza tempu no espasu hodi halo reformasaun demokrátika. That appropriate time and space should be given. Presiza fó tempu no espasu atu bele alkansa objetivu ne'e, no prosesu ne'e bele konklui ho maneira ne'ebé sei fó benefísiu. maibé presiza informasaun ne'ebé loos iha prosesu foti desizaun. Ami la aseita bainhira akuzasaun ne'e la tuir faktus no la verifika relatóriu ne'ebé hato'o ba ONU. Ida-ne'e sei fó impaktu negativu ba imajen nasaun no esforsu hodi rezolve kestaun ne'e. Tanba ne'e ami husu ba Eskritóriu Altu Komisáriu Nasoins Unidas ba Direitus Umanus fiar de'it ba informasaun verifikada. Situasaun iha Rakhine kompleksa ho nia istória ne'ebé naruk, la fasil atu komprende. The situation in Rakhine is complex with deep historical roots and not easy to fathom. Dezde represaun militár ne'ebé akontese iha tinan 2017, provoka populasaun musulmana Rohingya liu 730.000 halai ba Bangladesh, ne'ebé tuir ONU katak represaun ne'e ho intensaun jenosida. Maibé ezérsitu no governu Myanmar hateten, asaun ne'e hanesan resposta ida ba atake ne'ebé halo husi grupu rebeldes Rohingya ne'ebé koñesida ho naran Rakatan. Portugal ho Alemaña konfirma disponibilidade hodi simu refujiadu ne'ebé mai husi kampu Moria, Grésia. Ministru Negósius Estranjeirus portugés, Augusto Santos Silva, konfirma Portugal manifesta disponibilidade hodi simu migrantes 100 ne'ebé mai husi kampu Moria iha illa Lesbos, Grésia. Xefe diplomasia portugeza ne'e afirma, desizaun hodi simu grupu migrantes husi kampu refujiadu ne'e hanesan esforsu konjuntu Uniaun Europeia hodi apoia Grésia. Augusto Santos Silva aponta katak ida-ne'e hanesan servisu nesesáriu europeu hamutuk hodi kria kondisaun ba akollimentu refujiadus no rekerente azilu, tanba kestaun ne'e la'ós de'it responsabilidade governu grega, maibé responsabilidade europeu tomak nian. Infraestrutura kampu refujiadu Moria destruída sekuénsia husi inséndiu ne'ebé akontese iha sentru refere. Husi inséndiu ne'e, polísia Grésia detein ona migrantes na'in-lima ne'ebé deskonfia autór ba insidente ne'e. Aleinde ne'e, governu Alemaña mós deklara ona sira-nia disponibilidade hodi simu refujiadu husi kampu Moria hamutuk 1.553. Akordu ne'e firmadu hafoin enkontru entre Chanseler Angela Merkel ho Ministru Interiór Alemaña, Horst Seehofer. Iha semana kotuk, Ministru Interiór ne'e anunsia katak Alemaña ho Fransa konkorda ona atu simu grupu migrantes idade minoria hamutuk 400, iha ne'ebé Alemaña pretende simu 100 to'o 150. Enkuantu restu husi migrantes sira-ne'e sei transfere ba nasaun europeu ualu seluk, hanesan Finlándia, Luxemburgu, Olanda, Eslovénia, Kroásia, Portugal no Béljika, inklui estrakomunitária Suísa, ne'ebé aseita simu mós refujiadu. Donald Trump realiza komísiu kampaña iha Nevada no akuza Joe Biden konsumu droga. Incredible. I know so many police, they're so good. One bad apple. Ne'e inkrivel tebes. Ha'u koñese polísia barak. Sira mesak di'ak de'it. Iha masan aat ida, sira iha ona fulan barak nia laran. Masan aat ida, sira dura ona ba fulan barak. Iha buat di'ak rihun no tokon, la iha ema ida mak ko'alia kona-ba ne'e. Sira ema di'ak ne'ebé halo servisu ho kapás tebes. Ita tenke apoia aplikasaun lei. Entaun, Biden hakarak hakalma terrorista doméstika. Maibé ha'u-nia planu mak atu kaptura terrorista doméstika sira-ne'e. So Biden wants to appease domestic terrorists, and my plan is to arrest domestic terrorists. Okay? Iha komísiu ne'e partisipante la mantein distansiamentu sosiál no la uza máskara. Molok ne'e, Biden no dala barak la konsidera sujestaun husi espesialista saúde públika ne'ebé insentiva atu uza máskara no mantein distansiamentu sosiál hodi prevene diseminasaun. Proprietáriu restaurante ida iha Jakarta preokupa ho restrisaun foun koronavírus, tanba afeta ba rendimentu diária. Sutiwet, nu'udar na'in ba restaurante Elia iha kapitál Jakarta hateten, desizaun governu sentrál hodi aplika fali restrisaun foun koronavírus fó impaktu negativu ba rendimentu diária. PSBB yang kemarin, sedangkan ini udah mau baru merintis. Eh, ini ada PSBB lagi. Saya pastikan harganya berkurang lagi. Padahal warung saya udah mau merintis, ini lagi alhamdulillah udah ada naikan. Eh, ini ada PSBB lagi, nggak tahu lagi dah. Pengaruh, selalu, terlalu pengaruh karena yang biasa makan nggak mampir, karena nggak lewat, nggak kerja. Langganan saya juga begitu, pada ngeluh. "Ya, Bu, gimana nih, Bu? Ada PSBB lagi, jadi saya nggak makan lagi ke sini." Gitu, pendapatan saya juga kurang. Iha sorin seluk, abitante kapitál Jakarta hateten, restrisaun ne'e di'ak, maibé husu ba governu atu tau atensaun ba movimentu transporte públiku, tanba maioria kazu infesaun ne'e mai husi transporte públiku no funsionáriu. Terutama kendaraan umum sih, itu aja sih. Jadi memang harus benar-benar dibatasin kalau kendaraan umum, karena kan klaster terbanyak orang kerja kan lewat naik kereta ya, naik bus kayak gitu. Ini aja sekarang saya pilih jalan kaki daripada naik transportasi umum. Mungkin lebih efektif ya, karena orangnya juga lebih sedikit dan memang yang bekerja ini memang hanya orang-orang yang ada di bagian yang 11 esensial itu aja sih, gitu. Iha loron 9 fulan ne'e, Governadór Jakarta Anies Baswedan avisa ba populasaun Jakarta atu servisu, eskola no reza husi uma, tanba governu hahú aplika ona restrisaun foun hodi kontrola propagasaun virus. Maske aplika ona restrisaun sosiál, maibé tuir observasaun Reuters ba restaurante sira iha dalan ninin kapitál Jakarta hatudu, ema sei kontinua han nafatin iha restaurante no la aplika lei ne'e ho rigór. Tuir dadus husi governu sentrál hateten, iha kapitál Indonézia ne'e rejista média diária kazu infesaun foun hamutuk 1000 resin, enkuantu dezde inísiu pandemia, Jakarta rejista ona infesaun hamutuk 43.400 no mate iha 1.330. Indonézia rejista kazu infesaun koronavírus hamutuk 218.382 no mate 8.723. Ho totál ne'e, Indonézia konsidera hanesan nasaun ne'ebé ho nia númeru mortál barak liu iha Sudeste Aziátiku. Traballadores saúde iha Bruxelas halo protestu kontra governu, hodi ezije hasa'e saláriu no hadi'a kondisaun servisu. Profisionais saúde besik 4.000 iha Béljika realiza protestu iha kapitál Bruxelas, hodi kontra subfinansiamentu ne'ebé sira hateten ne'e estraga sistema saúde nasaun nian no difikulta atendimentu durante pandemia COVID-19. Eventu ne'ebé organiza husi grupu traballadores saúde La Santé en Lutte hateten, krize koronavírus ne'e hamosu frajilidade ba sistema saúde, no la iha protesaun adekuadu ba profisionais saúde. Et je voudrais qu'on nous donne les Ha'u hakarak hetan ekipamentu adekuadu hodi presta atendimentu kualidade ho umanidade, tanba ne'e ami presiza meius finanseirus. Ça, il faut des moyens. Nous venons ici à Bruxelles pour manifester. Ami mai iha Bruxelas hodi hatudu no ezije respeitu ba ami-nia servisu no aumenta saláriu. Dezde tinan 1994, ami seidauk simu buat ida, ami-nia saláriu nafatin de'it. Ami hakarak hasa'e saláriu ba servisu ne'ebé ami halo. Augmentation aussi pour le boulot qu'on fait. Béljika konsege halo kontrolu ba pandemia, maibé kazu diáriu sei kontinua aumenta nafatin dezde meadus fulan Jullu to'o agora. País ne'e rejista COVID-19 hamutuk 93.455 no mate 9.925. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali edisaun tuirmai, i adeus.